ne'e? Afirma mami saida? Good morning, baby. Hey guys, good morning from baby Michaela. So, ohin segunda ha'u atu lori Michaela ba tetu. Nia appointment jam 11.45. Agora jam 10 ona. Agora ha'u atu prepara an. I depois ha'u fó ritual baby Michaela. Ya? Oh, Michaela muran ne'e. Nia foin hemu susubeen hotu. Ui, Maromak. Afirma mami saida? So, ohin si na'in-tolu mós la bá eskola, férias Halloween. Iis susubeen de'it ne'e. Iis morin loos ne'e. Seidauk hariis. Iis morin hela ne'e. Lalika hariis ona ka? Labele. Adota lai. Oh, pardon you. Spit the milk out. You feel better? Oke, guys, ha'u prepara Michaela atu hariis lai. Susubeen sai nafatin. I oras entaun ha'u lori nia ba tetu, ha'u sei fó rezultadu. Nia kilo hira iha ohin loron nian. Oke, bye. Hello, you shower ready? Wait, langsung mai mami kestiona fuk. So guys, ami ready ona. Yes, baby. Oh, baby. You're pretty now. Ne'e, ne'e, husik nia lees tiha nia hasan ne'e. Nia lori liman kuku lees tiha nia hasan ne'e. Wah, because it was itchy. Nah, mama kestiona fuk ona. Guys, we're gonna go to playgroup to test Michaela, her Way up. Her way up. It's like going to school, but yeah, it's the way to school is next to Red Oak. She's sleeping. Yeah. Come on, babe. So guys, belum ada mandi ida. Fresh clothes. Ladún mandi. Ha'u benansi mai. Bi, say hi. Hi. Nia toba dukur. Pasang nakdoko hanesan ne'e, Bi. It's like we're almost to playgroup. Yeah. Nia toba nia hasan nakdoko hotu ne'e. Bele hanesan ne'e fo'er. La malirin ida. Bi, not really cold, yeah? Tama sorin ne'e. Ne'e mami tau masker ya. You still remember this place? No. You come to play. No, I just remember playing, not coming to. Huh? I don't remember this place. Yeah, your buggy, mommy always put in there. That room. Yeah, it used to be like I saw purple play day. Oh, baby. Oh. Oh. It's cold. It's not as cold as Yeah. See what she's doing. 36, 370, isn't it? Yeah, 370. Brilliant. She did that. Well done. So guys, ami tetu hotu ona. I baby nia kilo 3,70. Heran baby mai putan. Mami cek oin la iha. Kalau dalan ne'e kala kot ya. Hamoos tiha lai foin tetu. Wi. So, semana kotuk ne'e nia todan 3,35. Can we just go to the park? Agora 3,70. Can we just go to the park? She's growing. Can we just go to the park? She's growing. Yeah. She's growing ne'e putan ne'e ne'e. So, agora ba uma, tenke lai. Come on, Vi. Where are you? Loke baga. Haree, manta ne'e tebe sai, meias mós tebe sai. Molly said not to go here. How was the thingy? How is it? Haree took manta tebe sai. Baby tebe sai hotu manta ne'e. Meias mós tebe sai hotu. Rai manas ga? Hah? Rai manas ga? My gosh. Look at that. Ba hariis ona, Graciela, ba hariis ona. Okay. Are you ready? No. You have it. Nok nia toba mami atu ba te'in. Mommy, we won't go shower because you haven't gone shower. You only washed your face. Pop the balloon. Just a balloon. So guys, see you in the next video, yeah? Michaela atu toba ona. Oh, Michaela atu toba, Bim mak tanis. Okay, see you in the next video, guys. Say bye. Bye-bye.